Pinakatungkaras kan pinakapresko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Matana ka mo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan! Bangon Banwan! Bangon Banwan! Mga tugang, good morning, good morning. Aldaw po kita ngunya ning Lunes, petsa 3 kan bulan na Mayo. Ako po si Olive Padubragay. Sa lado teknikal, kaibanta si Barangay Kapitan Ferds Losada. Ano man pa sa idong ginigibo, madya na po kamo, iriban po kita sa panglunes na presentasyon kan programang Bangon Banwaan. Kung gusto po nindo mag-participate sa samuyang programa, mag-text lang po kamo sa 0950-137-1305. Siring man pwede man kamo mag-text sa 0995-027-3997 and sa 0950-049-7596. Happy Fiesta po sa mga nagse-celebrar ka na kapiestahan ngunyan pag nagpatak na po baga mga tugang ang Mayo. Sunod-sunod na kayan ang mga piestahan. Kaya sa Indo po gabos, happy Fiesta and maglikay man giraray huli po tayaon dyan ang COVID-19, ang virus, Kaya mag-ingat-ingat kita. And si mga nagse-celebrar kan sa indang kumplianyo, happy birthday po sa Indo. And sa gabos na gustong magbati kan sa indang mga loved ones, mag-text po kamo sa satuyang text hotline. At yan, mga tugang saro sa ifa-follow up ta, ining sarong miyembro o sarong empleyado ka na Metropolitan Naga Water District na kung sain nadako po dyan sa may Sugo Hotel ka nagtalikod na aldaw na kung sain nasa high value target po kan Philippine National Police. Mahagad kita ng reaksyon sa manehemento kang MNWD and sa Philippine National Police. Saro pa, arachan man, apodanta si Dr. Joey Ranyola ka na Bicol Medical Center. Makikumusta kita? And ano na ang nangyayari po sa laog kan BMC ngunyan. Arachan po yan, siriman si SPO2 Toby Bonggon, pitong magkasurnudan na bypass operation igdi sa laogan syudad ning Naga ang nangyari. Poon po ka nagtalikod na Sabado. Abangan tayan and sa irisay na naman ang nagkadarakop na nagbabariwas ning droga and nagagamit igdi po sa laog kan syudad ning Naga. Ano Neo? Alat mo na ha? Madali lang. Sige daw. Bangon Banwan Report! Nasa linya ngunya si Hill de la Cruz. Hill, good morning. Okay, Olive, Marina, sa mga parantay. Bali, pinagbaray kong pasuran si Atty. Carlo Cortez. And sabi, garo, Villa Canyo ni Sasa Santa Rosa, garo, kliyente niya. Oo. Pagpapalayan daw siyang kaputan ng kaso ni Maria Jesusa Santa Rosa na iba itong nadakop o itong nasilbi ng search warrant diyan sa partikan Villa Oviedo. Maramang taki attorney. Attorney, good morning po. Sa 97.5 Bangon okay po kita. Yaon naman si Olive Pado, siya po ang angkor mo niyan. Olive, si Attorney Caloy Cortez. Good morning po, attorney. Good morning po. Good morning po, Olive. Good morning sa mga pagkadamag ng KM. Okay. Attorney Carlo Cortez, good morning po. Live kita ngunyan sa Bangon Banwaan, igdi po sa 97.5 OKFM. Good morning man po. Yes po. Not, aramon mi lang po ang kumpletong detalyas kanita. Ika po palan ang piga kuko ang maging legal counsel ni Ma'am Sasa Santa Rosa. Ano po ang pangyayari sa iya? Urong na po si pagsirbing search warrant sa Indang Harong. Ang aram ko po mga 3 o'clock in the morning, nag-serve po ng search warrant ang CIDG, a certain Major Villanueva, Alipong Legazpi. Si Judge Ahmed po kan Legazpi ang nag-issue po kang search warrant.
Ah, tapos po, kasugma, retired Master Sergeant Kampang si Roma, dati ko po, makuha niya po niya yung si Sasa. Napunan po ako na officer sa sayang kaso. Kaya naman po ako sa CIDG. Then, pag-abot ko naman sa CIDG, nagpapamedical pa siya. So, mayos siya duman. Pero I was informed na after medical, he will be brought to police station 2. So, after that, nag-direction na po ako sa police station 2. Doon ko na po nakaulay si Shata. Kasumanggi man po, siyempre, binisita ko ulit siya. Nakasabay ko nga ni si Father Rebecca ng Ateneo din ang University, ang presidente po. Opo. Attorney Carlo, sa pakikipag-ulay mo kay Ma'am Sasa, ano pa ang kumpletong istorya kani? May mga badilman na talaga siyang tago? And ano po ang sabi niya sa imo? Dahil ko po pwedeng sabihin, pero dahil ko pa kaya nabasa ang information saka ang affidavit katong mga pulis. So, negative pa po ako. Dahil ko pa po marirebat kung dahil ko pa nababasa ang complete information. Ang information saka ang mga affidavit katong mga nag-serve. Yes po. Yes po, attorney. Pero initially po, ang sabi sa kuya, mayo man po planted po dato. Opo. Ano po personal bistado mo po ini si Ma'am Sasa? Dahil ko po bistado, ang bistado ko po ang pamilya niya sa Sucoma. Okay po. Siguro tabi... Nakaapo po. Kriti ko po si lolo niya. Opo. Siguro po, Attorney Carlo, ma-follow up na lang kami sa anong man na development. Sabi mo nga ni po, dai mo pa man nakakaputan ang hali sa police and itong investigation, at least maaraman na ang kumpleto po kaya na pangyayari dyan po sa... Kaya po, correct po. So, dahil ko man talaga makakomment, dahil ko pa nababasa. Ang nabasa ko lang po, si search warrant. Yes, tabi, attorney. And kasubago nga ni piga apo dan ta kanako ta ilalaog ta kakuta kay Sir Ervin saka Kenneth Birich And minsan busy. Oo. Yan po, mayong signal sa laog kan kwarto ko. Kaya man po palan, attorney. Anyway, attorney, salamaton po sa pagpaonra na makaulay ka ngunyan sa samuyang programa. Inform ko na lang po si Koyan. Si Hill de la Cruz ang develop. Pag nabasa ko na po ang information sa mga affidavit ng police, then basta si Hill, turning inot sa basita. Yes po. Salamaton po, attorney. Salamat man. Okay. Okay, Olive, yan ang pag-ulit naman yung Atty. Cali Cortez. Talagang di accommodate ni si Atty. Pag oras na mga pasyara mo din talagang di ka di bubuklo sa pag-interview. Saka dai makaalangan very approachable man si Attorney Caloy. Okay. Yan na ulit. Natuan na ko atang detalye, pero sabi ni Attorney na demo na siya kapagpahayag kan iba pang mga detalye. Kaya, pero ang pinakasyon niya, tinatabangan niya. Siya matindog bilang legal counsel kan sinambit ng si Sasa Santa Rosa. Okay, yan. Sa tuwing tayo informasyon ng balita ko, yan dara sa Educan Rice Coffee 41 plus 1. Nakayabanta ko niyan si Atty. Cali Cruz ngayon pagkaga. Ini man si De La Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat, Tabi Hill de la Cruz, sa dagdag na impormasyon. Nakaulay tangon yan si Attorney Carlo Cortez. Ini may connection po sa sinasabing search warrant sa harong ni Miss Sasa Santa Rosa. Antabayanan ta na lang ang development kani pag nabasa na ang affidavit ni Attorney Carlo Cortez na iyo po ang nagtitindog na legal counsel ni Ma'am Jesusa Santa Rosa alias Sasa. Anyway, sana sagabos pong mga kababayan urog na po itong nakakabisto kay Sasa Santa Rosa. Sana magluwas man ang talagang totoong nangyari and ang katotohanan, kasi kadakol mga tugang na dai makatubod na ining si Ma'am Sasa nagtatago ning badil Kaya maaraman taman girarayan ang mga development kayan sa masurunod na aldaw.
Madali lang mga tugang, ta apudan ko daw si Sir Toby Bonggon, ta nakipag-appointment na ako kayan, ini may connection mga tugang sa sunod-sunod na bypass operation igdi sa laog kan Syudad ning Naga, na kung busy si si Sir Toby, busy. Madali lang mga tugang. Ini may connection po sa bypass operation igdi sa laog kan syudad, na kung sa in mga tugang saro po sa pinaka dakol na nako aning shabu sa sarong miyembro kana MNWD igdi po sa laog kana syudad ning Naga. Busy si Sir Toby Bonggon, pero ara atyan ta ma-follow up kita kayan para mientras i-try ko man daw ni si Engineer Virgilio Wansing, ang General Manager kana MNWD. Makikihumapot kita kay GM and mangungumusta dyan po sa MNWD. GM Virgilio Wansing, good morning po. Live kita ngunyan sa Bangon Banwaan. Good morning, Tabi. Good morning sa mga paradangog. Yes, sir. GM, nag-apod ako ngunyan, ta saro po sa, siguro ara mo naman ini, saro po sa nadakop kan mga autoridad, saro pong empleyado kan MNWD, kan nagtalikod pong Sabado na kung sain po GM nakuanan ning mga shabu. Ano po, empleyado po talaga ini kang MNWD? Iyo Tabi, libali nga ni ako, sa nataon po kang weekend, mayo ako sa Naga, na man ako duman sa, naimbitaran akong sarotang empleyado, duman sa indang kuyan, na lugar sa Siruma. Yawan ako duman, bigla akong tinext. Ngayon, actually na-receive ko po si text, tamila po ng signal duman, nakako akong text Sunday ng aga. Iyo po, empleyado niya na saro siyang pump operator, sa mga aldaw po nga, nakadestino po siya dyan sa Montecielo pumping station. Po siya, 54 years old na. Opo. Ini tabi, GMC Matias Villanueva, ano po, personal, bistado mo po ini, nahihiling mo po ni dyan sa MNWD? Ayun po, bilang empleyado ko, bisado ko po siya maray. And kadtong nainot ta po yan sa kuya makalaog dito sa opisina eh. Nagngangalas nga ni ko kung paano ta nagkaabot siya sa araw. Kaya na kadto, very athletic po na marayan taong iyan. Kundi, although nababaritaan mi na kadto sa mga barkada na may nakaka-istorya ang araw kaya, ang problema lang ulit every time na mapadrag test kami, daw yan tanag ni negative. Oo, baka may iniinom. Sabi kaya GM baga, nagiinom da ang gatas para mawara da ayan sa drugs. Ang garba ko na yun yan eh. Mas may high-tech. Lang gatas ang pigiinom. Baka ako may bulong na talagang pigiinom para dyan eh. Mas may high-tech na pala ngunyan tabi GM. Yun ang duda ko. Araw mo kaya taon-taon kami nagpapadrag test. Napundo lang ini kang last year dahil sa pandemic sa niya. Talagang kuyan, ining ugwag si mga siguro si mga tuudan na mga kuya na dyan, pusikit na sa araw ko na yung mga paagi na sinda na mawara yan pag drug test. So ngunyan tabi GM, ano po ang gigibuhon ngunyan kan manahemento kan MNWD urog na po ta ininadakop na mismo kan mga autoridad? Actually yung sa ngunyan Olive, mahalat kita kang agian niyang proseso. Di kita pwede na kaya dyan sa PNP. So mag-alaton ta kung ano magiging resulta kan sinang investigasyon, kang kaso. Base po duman ito ang babasyan kan sa tuya man na magiging aksyon. Okay po. Mabase po palan kamo duman mismo sa ipapadaraman sa Indo kang Philippine National Police. Iyo po. Yes. Investigasyon ninda sa aram ko kayo kakasuhan po ninda yan. Then kung anong kaluluwasan kang kaso, duman man po kita mabase kan sa tuyang aksyon. Opo. Diyan po sa MNWD, kumusta po? Nagkaigwana po kamo ning random drug test ngunya na taon? Ngunyan na actually ulip kan sa ron taon di kita nakapag random drug test dahil nga sa pandemic pag-iiwasan ta kaya baga ang pag tiripon-tipon kan tao lalo yan may mga contact man yan pag nagpa-drug test po baga kita. Sagad ngunyan po mayo pa kaming drug test na nahihiling na pwedeng mangyari dahil sa sitwasyon. Sa ngunyan po nga ni Olive naka 50% lang ang sa tunga manpower dito sa opisina. Naka alternative working kita scheme. Si iba pong empleyado tao sa kanya-kanya mga harong ninda
nag-work from home para iniiwasan tang maging crowded digdi sa opisina dahil duman po sa nangyari baga sa tuyang medyo na-lockdown kita kanakaaging simana. Mhm. So, kumusta na po ang operasyon mo niyan, Tabi GM, dyan sa MNWD po? Okay naman po siya. Although talagang maski anong sabihin tama pag may work from home, medyo iba mangyari ka tong nasa opisina. May medyo may epektong medyo maluya, mandata ang work from home. Pero pinipirita pong maging na maging normal ang sa tuyang operasyon. Iniiwasan tang may mangyari pang lockdown ulit kita. Grabe po ang epekto sa tuyang financial kamugtakan pag kita nalalockdown na napupundong mga perang-aldawang operation, lalong-lalo na pag apektado po sa tuyang mga meter reader na yung ang nag-iikot. Nagiging kaya medyo magulo dahil si iba then naiintindihan itong si pag-averaging, medyo may mga diskusyon. So kung yan, ginibuta po nga ni kan sa tong mga tellers, duwang grupo po sinda, ribay. Tanganin kung sakali man na upang magkahilang naman sa sarong grupo, at least may sarong upang grupong pwedeng trabaho. Opo, naka-standby lang, Tabi GM. Ribay po ang schedule ninda, Mhm. Tabi Olive. Opo. Anyway, GM, saro na lang po. Ano po Opo. ang may advice mo, pangapudan mo sa mga empleyado kang MNWD na hanggang ngunya na iimbwelto sa pagbariwas o paggamit ng droga? Go ahead po. Actually, every time na may tripon-tipon ka, pero may kwensa inda piga papagarundong na mayong marhay na makukuha o may dadaraan sa tuyang ining drugs na ini. Lalong-lalo na ang magiging kairak-hirak po kani pag-abuting panahon sa tuyang pamilya. Mayong magayon na pwedeng maitaong benepisyo ang drugs pero may mandata ang epekto kay ini. So talagang iwasan lang ang paggamit ka ng mga droga. Taday man yan nakakadagdag ning katibayan ng sarong tao kung maggamit ng sarong mga drugs. Mandata. So iwasan ta. Alang-alang sa tuyang mga pamilya. Okay po. General Manager Virgilio Wansing, salamat po sa pagpaonra na makaulay ka ngunyan sa samuyang programa. Salamat man po, Maray. Salamat mga pare sa panahon na tinataon ninyo sa Samoya. Yes God bless po. you all. God bless people. you po. Opo. Apo. Yan mga tugang ang General Manager kan MNWD, at least natawan ninda ning linaw ini may connection sa kinakaimbweltohan po kana sarong empleyado kang MNWD. Ang sabi ni GM dai sinda nagtotolerar kan mga empleyado na inaimbwelto sa droga urog na po sa paggamit asin pagbariwas. Kaya kamo ha, bako man lang po ang MNWD ang igwa po kayan. Kaya kung sisay man po kamo hanggang ngunyan dapat magpurundo na po kita ha. Bako yan suba-suba. Isipon ta ang pamilya ta ang puturo kan sa tuyang mga kaakian. Urog na po ta ini po kaya pag naimbwelto ka sa droga sa paggamit asin pagbariwas, iyan ang inaapod na easy money. Ngunyan iyo madalion kang nagyaman, madalion kang nakakuha ka ng mga gusto mo, alagad pag winan time big time ka kan Philippine National Police, diyan po ika makakanamit ning rehas na bakal. Anyway mga tugang, sa oras na 34 minutos makaagi ang alas 9, mahanap buhay mo na po kita. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location.
Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Jusnado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin mabiopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Luis? And Alex, Forex Soda. Iwas pa rin sa dikit-dikit. Lalo na kilikili mo malagkit. No pwede. Ligo lang? Kulang. Chamba, chamba, chamba. For 10 times more protection from asin pawis-causing bacteria than regular soap. Use Rexona every day. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated, now continues to grow in enrollment, facilities, and academic achievements. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service, Naga Hope Christian School accepts students without Chinese background, considers flexibility in modes of learning delivery such as online, blended, and modular. Ready for face-to-face mode of learning delivery. Subject to the approval of IATF and DepEd for school year 2021-2022. Offers varied scholarship and tuition fee discounts for preschool and elementary enrollees for next school year. A 5,000 pesos tuition fee discount voucher will be available at the registrar's office starting April 15, 2021. For newcomers and transferees who are kinder and grade 6 graduates with honors, top 1, free tuition fee. Top 2, 50% tuition fee discount. Top 3, 30% tuition fee discount. And top 4 to 10, 20% tuition fee discount. For high school transferees whose parents' annual income is 100,000 pesos and below can apply for scholarship to pay only 2,500 pesos per month for combined tuition fee and miscellaneous fee. For those who can invite a new enrollee, will have a 20% discount in tuition fee. For more information, you can call us at 811-6101 or visit us at Panganiban Drive, Naga City, across Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Kailangan mo ng B1, B2, B3, hey! Upang katawan may laging healthy at laging strong. Atlantic Bakery, for fresh bread every day. Go love your health, go love your health. Ang alaga ng ating kalusugan, nang sakit ay maiwasan. Atlantic Bakery, okay. Eat fresh, eat healthy, eat Atlantic Daily and be happy.
Santon Plus Herbal Capsule. Mark Johnny Salvilla, taga-Buluwang naman siya. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Try nyo gumamit ng Santon para gumaling din kayo. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin Bigay, pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit nawala, makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Pagsuot na damit ay under the init. Ang baho ko makapit. Parang Fabcon mo'y di sulit. Dapat Sir Fabcon ang gamit. Magbublong sa bango pag kumiinit. Gumamit ng Sir Fabcon with Sunbloom Technology. Magbubloom sa bango ang damit kahit bilad ka under the init. Dapat Sir Fabcon ang gamit. Magbublong sa bango pag kumiinit. 5 pesos SRP lang. Dry and rough hair? You deserve more from your shampoo. Use Dove Intense Repair with Keratin Repair Actives for smooth, strong hair with regular use. Now, 20% more than regular 10 ml sachet at only 5 pesos SRP per sachet. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vacunation. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! 16 minutos antes magalas 10, padagos po kamo nagantabay igdi sa Bangon Banwaan. Siyempre pa, igdi lang po yan sa 97.5 Okay FM. Bangon Banwan Report! Oy, mahiguso nining lalaking ini na ano daw ni. Hildy La Cruz, good morning. Okay, Oday, thank you very much. Garo baga mahiguson kang maray. Kuya, pero may nagbaba sa kuya ano na Espiritu Santo. Oh, garo kaya ma-birthday ka na ha, kaya sige kang Ay pasikat. ano, topic Pag ma-birthday na pala, no plan pakilala na. Ay, ito na ganyan, pero mahali-hali pa man. Ninot na kaya eh. Oo, pero madali na yan. Yeah. Okay. Okay, Olive, makakalitan mo niyan si Police Senior Master Sergeant Toby Bungkon. Ano opisyal na tagapagkaram ka na PL Naga City Police Office, ano? Katagod ko niyo bagang haros sa nagsunod-sunod na mga drug by bust operation digdo sa PNP Naga. Sabi nga natin, pitong gayo ang mga suspect na nagpadara ko kan nasambitan ko operasyon, ano? Okay, Okay. Sir, good morning. Sa 97.5 ako okay po kita. Si Station Manager Olive Pado. Olive, si Police Senior Master Sergeant Toby Bongkon. SM Olive, good morning. Sir Toby, good morning po. Kaso bago pa para apudan ta ka na, sabi ko busy. Busy. Dahil nagiging ko yan. Dahil nagiging presidente. Pero busy. Anyway, Sir Toby, makihumapot man po kami sa sunod-sunod na naman na operasyon kan Philippine National Police about po sa drug by bus operation. Iyo po, kung nanuntaran ta na maski kayo itong mga nakaaging simana, bulan, hindi sa siyudad ng Naga, alos series na ba nagpatalang kitang anti-illegal drugs operation na successful, ano po. Pero this time, very notable, na sa laog lang ng 4 na aldaw actually, binibilang ko 4 na aldaw, kansit sa 28, tapos kayong nakaaging weekend, May 1 and May 2. So gusto sabihin tulong aldaw, 28, May 1 and May 2. Tapos sa igatulos kita nin ko yan, igwa kitang na isa na 12 anti-illegal drugs operations na nakaagi lang na pirang aldaw. Ano po. Sa 12 niyan, kung natatandaan ka tabi SM Olive, sa 12 niyan, kapit sa 28, itong
sarabay bagang implementation kan search warrant, digdi sa may parte kan Lerma, saka kan sa mga pamilya, digdi sa kuyan, sa Pinya Francia, sa Nilaga, na kung sain, sa duwang magkasuway na yun na lugar, digdi sa Zone 7 Sagrada Familia, Pinya Francia, apat na yung search warrant implementation, ano po, tuloy kita ko duman, dahil nabutan. Pero mag-iri na ining Comprado Arbis family. Ano po, hindi man sa Kuyan man, sa 28 Mangayaray, hindi man sa Parte kan Lerma, although lead agency, the lead operating team, yung PDEA, yung mangyayari sa tuyang kapulisan sa Ciudad Naga, ining dismantling of drug den saka implementation of search warrant, ano po, na pito duman si Dako. Gustong sabihin, 10 si arestado, taro si Dayo nabutan, pero gabo siya nakasuhan. Kaya nung nakaaging weekend SM Olive, 7 yung sunod-sunod sa duwang aldaw, 7 yung sunod-sunod na anti-illegal operation, so yung bypass operation, sa magkasuway-suway na lugar dito sa Ciudad ng Naga, ano po. Kanpit sa uno, enot, mga alas 2:30 ng pagkahapon, dito sa Zone 6 Triangulo, duwa si nadakop dyan, ano po. Tapos, sige man sa ulo ng Giraray, sa Zone 1, kilometro 9, Pakol, Ciudad ng Naga, sa man duman si dakop sa bypass operation. May 1 also, alas 6 pasado ng pagkabanggi, igdi sa Zone 5, Nara Street, Santa Cruz, Ciudad ng Naga, dakop man ining babae na sa bypass operation na included sa database sa illegal drugs, nasa watch list. Tapos may 1 also, mga alas 10 pasado man ng pagkabanggi, hindi man sa Zone 4, Triangulo, Ciudad ng Naga, nadakop man ng sarong katao, si Matias Villanueva. And dahil pa natapos yung kan May 1, ang alas 11 ng Banggi, igi sa Zone 3B, Concepcion Pequeña, dakop man ining si Jomar Basan na nakadulag sa iyang kaibanan at sa San Juan, pero tapos nakasuhan ini. Ano po, may ito duwang gayo, kasunma lang, mga alas 12 udto, alas 12:30, igi sa Kiburak Drive, nadakop ining tagaduman sa Dato Ismael, Dasmariñas, Cavite, although may pigdadagusan sa iglesia sa Ciudad ng Naga, ining si Wahab Sirad, Idi Mapuro, 41 anyos ini, na tagaduman sa Dasmariñas, Cavite. Dakul sinakwadi, lalampas sa 2,000 pesos na buy-bust item. Alas 5 pasado, mag-alas 6 sa Subanggi, igdi man sa Zone 6 Kararayan, Ciudad ng Naga, dakop man ini sa buy-bust operation si Raul Cid. So gustong sabihin, sa walang naaldaw, May 1 and May 2, 7 gayong successful bypass operation ang gibuta. And siyam si nadakop, saro si nakadulag, pero gabos ini nakasuhan. Gabos ini nakasuhan. Kasi Molly, sa laog lang ng 4 na aldaw, tulong aldaw, April 28, May 1, and May 2, 21 gayong individual ang katong nakasuhan sa pagkakainjil ko kayo sa illegal drugs. Opo, Tabi, Sir Toby. And initabi, Sir Toby, ning mga nagkadarako po nindo, nasa watchlist po, Tabi, ni Sir Toby? Opo, ibang mga newly identified yung nasa watchlist. Ang terminuta na kayan, included in database on illegal drugs. Sa database na. Pero po, sa pakikipag-ulay nindo, sa inmanda po nagkakakuruayan mga drogang iyan? Kung po yan may confidentiality po. Nakita ko rin ang sinasabi. Tapos sinabi pa po kaya yan, baka nakita masunod na operation kaya. Pero nakakakuamang palan po ang Philippine National Police ng information dyan po sa mga nagkakadarakop, Tabi, Sir Toby. Yes. Aside from that, siyempre kita mga confidential agent na igwang access dito sa mga kuya. Kasi daytime kayang kumakita ng mga sabi kan mga naglulubog na itong mga may mga access dito sa mga sa illegal drugs. Opo, at least nakikiko-operate man po pala si mga nagkakadarakop. Kung sinda-sinda lang masuffer, urog na po sa kulungan, hirak maninda. Ang totoo SM, ibang cooperative, ibang daiman.
Kung di nagtataram, iba man na vocal tulos. Depende sa personalidad ng tao. Opo, pero ang kinakangalas po kan sa tuyang mga paradangog tabi Sir Toby, arog katong dyan sa Sagrada Familia, mga parapamilya na pagkatapos daang makulong, madali unda pong makaluwas. Ano daw po da ang anting-anting agimat ano? Yun na po nga ng tigda-kupenta for some reason or another. Igo kayo nagkukan sa provision, igo kayo nagkukan sa plea bargaining agreement, tapos iba pa. Minsan nag-dismiss ang kaso for some technicalities. Halimbawa, sila si Kuyan, o dahil nag-appear si mga witnesses, as in iba pa. Kaya talaga, ang korte man, no other choice is but to free this person. Kaya nga, ang nakamundo lang, pagluwas, tinatanan ng pagkakataon para magpaago, padagos mangyari sa involvement sa illegal drugs. Opo. So ngunyan tabi Sir Toby, kumusta man giraray igdi sa laogan syudad ning Naga, ano na po ang development urog na po si mga naimbwelto sa droga, ano po nag-uuruntok naman eh? Hindi po. Iyo man giraray. Iguang nagpupundo, iguang kapag mangyari sige-sige. Itong sabi ko nga dinaanan ng chance sa korte para makaluwas sa karsel, kapadagos mangyari involvement nila. Sa ulit-ulit. Ano po? Opo, paturo tariming lang tabi, Sir Toby. Kung sabi yun, SM Olive, nasa pagkatao na nikan mga taong ini, nasa values na ninda ini, nasa pagkatao na, gusto sabihin, aralin ng talaga ginigibo ninda, pero for them, it is an easy money, then sila nabubuhay, gusto sabihin, nakatatak na sa personalidad ninda, na nakakamundo na arkan realidad. And kadakol pang arkan na involved. Ano po? Pinagdadakop siya, pinaguhulitan, pinata ng tsansa, pero siring mangyari. Ang nakakamundo nga minsan arutan sarong pamilya, yan, it runs in the blood, sabi nga kayan, halos gabos involved ko sa illegal drugs. That's the sad reality. Opo. Anyway, Sir Toby, at least daima na nag-uuruntok ang mga miyembro kan Philippine National Police sa paglabag sa mga arog kaning gibo-gibo. Urog na po igdi sa laogan syudad ning Naga. That's the reason why igo kitang report na halos sunod-sunod ang illegal drugs operations. Gusto sabihin, dahil kita nag-uuruntok. Araw kaya ang logic and tabi SM Olive. Halimbawa sa area A o sa sarong syudad A, syudad B, mas dakol si dakop sa B, dahil nangahulugan na mas dakol si droga igdi. Ninhuli tamayo sa A, gira madadakop sa A, dahil nangahulugan na mahigo man illegal drugs. Anong implikasyon doon? Gusto sabihin, baka mas mahigos lang mag-operar, mas mahigos lang magtrabaho igdi sa area B, si mga operatiba. Opo. Anyway, tabi SPO2 Toby Bongon, salamat po sa pagpa-onra na makaulay ka ngunyan sa samuyang programa. Salamat SM Olive, salamat kay Hill na sabi mo nga mahiguson. Birthday na kaya. Birthday na. Pwedeng kantaan ko na yung advance. Ay, Sir Toby, may nagahapot igdi. Ano da ang tabang kan Philippine National Police sa sarong taga-media si Tex Agor na garo may hilangon yan? Ayun po pala. SM Olive, dahil ko pa nakaulay ko na si station manager niya. Gusto ko man gari na makaulay si Kuyan, si Chairman Bong Ichaluse, tungkol digdi. Ang Philippine National Police nag-ara-arambag na, lalo na isa sa opisina sa kasa Intel, na-after mo niyang kay Riba-Iba. Pero nag-amahagad akong tabang mangkuta sa KBP na para sa maintenance sa iyong bulok. Kahirak man, senior citizen naman Aaron ni Hildy Lacroze. Kang ilaglag yan. Oo. Baka lamang ba po yan? Naputol si Hill. Balik ulit ka mo ni Sir Toby. May pangapudan siya sa KBP. Orog na po sa KBP chairman na si KBP chairman Bong Echaluse. Go ahead, Sir Toby. Go ahead, Sir Toby. Opo, pangapudan ta. May seminar kaya ako. May seminar kaya ako. Okay po. Okay. Salamat. Okay, salamat na maray. Okay, Olive, yan, ang summarize ni Senior Master Sergeant Toby Bongon, katagod ka na halos nagsunod-sunod na mga drug bypass operation. 7 yan, Hill, 7. Poon kang Sabado. Okay. 7 yan, oo. Pero, kumusta na ngunyan si Tex Agor? Ay, yan, nasa stable naman. Pero okay man siya. Oo, okay man siya. Oo. Pero
Pero alat mo na, ang kahigusan mong iyan, no, aringan ang kumpleanyo mo. Di mo na pagparabalangibog. Pero tugot ka man na inapod ka ng senior citizen. Ay, alam ka pagparanirong mo yan. Hiling na. Okay, ulit. Yan sa tuwing pagligay po kasi na pagkaaga na kayo ba ng kasi policing ng Master Sergeant Datul ng Nagar City Police Office. Ang balita kong hindi sa Locan Rice ko po 1+1. Iniman si De La Cruz. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat Hil de la Cruz sa dagdag na impormasyon. Naghatod sa to sa oras na 55 minutos. Makaagi ang alas 9 ning pagkaaga. Oy, sa gabos na para gamit asin para pabakal ning droga igdi sa laogan syudad ning Naga. Kala nindo, dai ka mo natitiktikan kan mga autoridad. Dai po nagtuturog ang PNP urog na igdi sa laogan syudad ning Naga. Mala nga ni ta ka nagtalikod na Sabado Domingo. 7 magkasurunodan na bypass operation ang matrayumpong nindang nagkadarakop na nagpapabakal ning droga igdi sa laogan syudad ning Naga. Bangon Banwan Report! 4 minutos antes magalas 10, nasa linya man ngunyan si Ernie Marfil. Ernie, good morning. Ay, good morning, Tabi. SM, good morning sa mga naghinad nyo. Neng, Up. garo ba ganing pinapaturog-turog mo ang sweldo mo igdi? Garo may Ay. kambala ka? Imagine ako nganyan. Tapos sabi kang admin ano nga yan ma'am May kaya? si Kuya Ernie, sabi ko, mayaman pa to, mabagas. Ayan. Ako kinagdi sa LTO, kuko ang lisensya. Pero, pila-pila ko dyan sa LTO, Palunes kaya, day bali, mapila-pila kita tanganin makatapos sa aga, pasunan sa tuyang lisensya. Pero, sa tuyang report namin, SM, masarado, gararingon yan ang banuan ng libanan, ang pigniting na kasudma kang interagency task force, ang mga barangay campaigns, na puun ngunyan aldaw, masarado na ang mga barangay liwat malag ng checkpoint sa lambang respetadong barangay. Ang mga bawal maglaw hali sa ibang lugar. Halimbawa, may dayo, katay na Banuan, haling Manila, haling Naga, sagod mga ahente, mga kolektor, bawal maglaw sa lambang barangay. Ibabalik na itong bagat-baga, anong kapod kayan, itong barikada sa lambang entrada ng mga baryo, tanganin ni higpitan. Kaya na pupundo nagdadakol ang kaso ni COVID-19 sa Libanan, kaya nagdesisyon ang local IETF, sagot ang mga autoridad at pulis na mag-higpit mananggad. Kaso nagpuunang laag din mga checkpoint at mga barangay, pigdirahan ang bagas kan LGO, 75 na kabans, pansapdakan mga tanod. Supply sa mga bantay. Iyo, garo liwat sindan madua-duang bantay kada baryo, bawal maglaog. Ganyan pati aldaw din mga pistahan at Mayo baga, mga pistahan yan. Oo, tad-tad tabi yan magpatak lang ang May 1. Nakalibre si mga bubunoon na urig, kuning guaman. Ipigbabawal na ang piyesta, may saroy ding piyesta na talagang bawal ang maglaog, magbisita. Kung mahanda nga itong mga Tagalog lang ang harong na magsalak din na iba yan mga policy, dinuli sa paghigpit kan local IETF na talagang liwat magatod ang mga tao na malaog sa Banuan kan Libanan Kamsur. Nagpuon lang na magdakol ang COVID-19 igdi, matapos na mabagat tuban sa may part kan de Gallego sa borderlines. Pero di naman nakatungtong. Alagad, ang problema ay gawaning mga asymptomatic tapos yung mga nag-ulakitan hindi na sa may sentro, tayaw na sa kasentro ng Libanan ang COVID-19. So, hindi na Pero sa ngunyan tabi pira naman ang may COVID sa Libanan? Ay, ang report naman, mga 40 na may mga nag-aabot na naman. So, hindi lang, mabrik na ni Erika. Nagdadakol ang may COVID sa Libanan, kaya yun na ang ginibo, dinuli sa takot. Kung malaw katabi SM sa Libanan, pag hapon-hapon udto, may pagkagustaw na ito pagkang itna ng mabaray base sa sentro. Dinhuli sa yaon duman ang dakol na imagine mo ang mga empleyado kan munisipyo anas naka-isolate. So bawal po rin ni Rani dyan. Ako nga din nagtutungtong duman
Kaya yan ang problema igdi, nagigpit na ang local IETF. Si Mayor pala, kasudma, nagtapos na, nag-graduate na, pikisyuhan na siya ng certification na tapos niya 14 days self-isolation and DOH, kaya naka-on na siya. Dahil naman siya limitado sa sayang harong, imbes natugutan ng mag-alos ang Mayor, nanganing i-assist ang trabaho niya sa munisipyo, although na dito na lang ang mga empleyado na nagpapunksyonal, matapos na matrace na sila nagipagsalamuha naman sa mga positive, kaya aras nag-isolate sa kapos haros na departamento sa unang sanggunian bayan kan Limanan. Yan po ang nangyari. Kaya mas pero Neng, kumusta ang mga negosyo sa kasentrohan kan Libmanan? Sa negosyo okay. Kaya lang kung di tan tao nagpapasintro, di tayo nagbabakal. Oo. Nagpasiguro naman baga sa highway, may mga saudan, may mga groceries naman sa highway, 24 hours, itong convenience store. Tapos nakulang gulay. O sa karne, okay lang. Piting din na magpasintro. Kaya ang nangyari ko niyan, si mga nakapagtanom, buwilo naman sa may mga tanom, dahil na mabakal sa sintro. Yan ang, garo balik sa dati, araw kantong inot, bawal. Garo ko niyan, nagbabalik sa dati, ang manuhan ng Libanan. Kaya, yun ang pagbawal. Si mag-ali sa Pamplona, si Pukot, Naga, bawal maglaog. Ang piti lang maglaog sa kada baryo, duman sa ibong, si Kataid. Bigsto man na Encantado, kaya yan ang nangyari. Kaya lagduan ang bagat ginigibong nyan kan mga tanod puon nyan para lang ma-prevent ining paglakop kang inapon na COVID-19 sa manuaan kan lima ng tabi SM. So pero ito ibang negosyo, ang mga resort open pa man, araw kang tinandayagan sa Palong, sa Malinaw, Highway 411, tapos sa dagat open pa ang mga dahil pinapaluwas na advice mapadapit sa mga recreation area center sa panuan ng Libanan. Imbes amping bawalan lang itong mga dayo na malaog sa sinambit ng banuan. Kaya itong mga makarigos na mga dayo halin sa ibang lugar, dahil na po sindapitin maglaog sa banuan ng Libanan, ulit na papagaton sindakan mga frontliner sa lipong tanod na deploy sa mga entrada kan mga recreation facilities sa banuan kan Libanan tabi SM. So yung tabi SM sa to yung report ini po sa Martin. Banwan Report! Salamat Ernie Marfil sa dagdag na impormasyon nagatod sa to sa oras na 2 minutos makaagi ang alas 10 ning pagkaaga. Uy, ang mga banwaan pala na may mga piyesta ngunyan. Urugmahon lang ang mga urig tada isinda mabubuno. Madepende kung igwa ka talagang alagang urig. Pero itong mabakal ka, ang sabi man katong mga pipiestahan ninda, mas maray na tong dai magpiesta kansilaron ang piesta hulita medyo magabat ngunyan ang paghanda urog na sa pagbakal ning karneng orig. Anyway, good morning palan dyan sa Redigon Tire Trading ki Kuya Ato Gonzaga and ki Ate Eva Gonzaga. Good morning po. Diyan sa Redigon Tire, syempre pa ang mga tire men. Siribot da sa auto ni partner Runrun Enon Garo inimang kaya si partner ko dakulaon ang auto kaya siribot ang mga tire men. Diyan po sa Redigon Tire Trading. Syempre pa sa indang mga aki, si Eva, si Paulo and si Bush. Garo si Bush ito ang bunso ninda, si Bush. Good morning po sa Indo and salamat sa padagos na pag-antabay sa 97.5 OK FM. Banwan Report! Nasa linya man ngunyan si Carlo Baldosa. Carlo, good morning. Ma'am, good morning. Good morning sa mga pag-antabay. Ma'am, ngunyan na podcast yan. Magkaulita si Police Major Luis de la Peña ang para pumayag ng PPO Camarines Sur. Ma'am, kumusta ang kamagtakan ngunyan kang Police Provincial Office kan Camarines Sur? Kung naka-lockdown pa ba? And siya mismo, kung naka-loss naman sa quarantine facility dyan sa Banas, Cebu. Police Major Luis de la Peña, good morning po. Live kita sa 97.5 of AFM Naga. Nakaangkor po ngayon na paggaga si SM Olive Pado Bragay. Magandang umaga po sa lahat ng taga-antabay ng inyong programa. God bless po sa inyo lahat.
Yes po. Sir Louie, good morning po. Si Olive Pado po ito sa Bangon Banwaan. Opo ma'am, good morning po ma'am. Yes po. Una, kumusta ka na po? Ano po, naka-recover ka na? Ay, okay naman po. Nagtatrabaho naman po tayo. Yan naman po dito sa PPO. Ready na naman po ulit na pagtrabaho. Opo. Kang nagtalikod na mga simana na tabi, Sir Louie, naka-lockdown po ang PNP Provincial Command. Kumusta na po ngunyan? Nalift na po siya last week pa, last Monday po. Open na po ulit tayo dito at awa ng Diyos naman po yung huling test po sa mga personnel natin ay nag-negative naman po sila lahat. Yes po. Kaya yan. open na po ulit yung ating provincial office. Opo, mabuting balita yan para sa mga kapupulisan, lalong-lalo na dito sa probinsya ng Camarines Sur. Anyway, tabi, Sir Louie, kumusta po bago ngayon ang Regional Director? Ano po ba ang directives na binaba dito sa PNP Command? As of now po, magkakameron po ata sila ngayon ng command conference together with the mga provincial directors sa yung regional staff po sa Pro 5. Kami naman po dito sa baba, sa province, hanggang police station, kahit ano naman po yung mga guidelines at isa naman po yan, ang kapulisan po natin dito sa Comsur ay lagi naman po tayong magpapatupad kung ano po yung nararapat at kung ano po yung tama. Yes po, pagbago ang RD, magkakaroon po ba ng mahiwasan na balasahan? Pagdating po dyan, hindi ko po yan masasagot dahil nasa sa kanila po yan kasi wala po ako sa level para po sumagot sa tungkol sa mga balasahan. Okay po. Major Louie de la Peña, maraming salamat po sa iyo ngayon. Opo, welcome din po sa inyo at magandang umaga po sa lahat. Okay, God bless you po. Sir Louie, thank you po. Thank you po sa interview nila pagkaga. Ono biste Sir Louie, madun po ako sa pito, tanganing mahiling ang kamunta kami ang Police Provincial Office na arami ko madubli likay na hunyan, mapasiguro ng maray, tanganing day na maotros yung mga nakaging pagkakaigo ng kaso ng COVID. And siling man sa PCR siguro madubli ingat naman yan, madubli ingat naman kita. Kaning malikay na mga yan nga ning sinasabing pagpositibo kan mga personals lang na PPO sa COVID-19. So yan po tabi, Ma'am Olive, ang sa para sa promotion ng pagkaga, nakaulita po ang parapayag kang Police Provincial Office kan Camarines Sur sa pagi ni Police Major Lung de la Peña. Ang barat ako po yan, sa tuya kang Rice 3-in-1 Kojikso para sa 97.5 Okay FM, ang radyong balansyado, ini si Carlo Baldaw sa gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report! Salamat tabi Carlo Baldosa sa dagdag na impormasyon nagatud sa to sa oras na 9 minutos, makaagi ang alas 10, mahanap buhay mo na po kami. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Santon Plus Herbal Capsule. Arlon Retail, Kalibahan, mga tuwakla. Sinubukan ko yung Santon Plus kasi may bukol malapit sa disposal weight. Sinubukan ko yung Santon Plus. Ay yung bukol nga sa puwitan ko mga piso siguro. Kasi ngayon gumaling po. Kayo rin, mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Marieta Villanueva. Thank you sa Santon Plus. Gumanda yung pakiramdam ko at saka hindi na sumasakit katawan ko dahil sa UTI. Tinake ko siya 2 times a day. Good for 1 week. Hindi na sumasakit yung gilid ko. Mag Santon Plus Herbal Capsule na, mabibili sa mga butika. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, abasog na ang iyong problema. Sagot ka ng Red Elgon Tire Trading. Red Elgon
Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log On Diet Camarines Norte, JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay, and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa, kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang satuyang nasyon padagos na nakakamati kang kamandag kang coronavirus. Kaya man tanganing mailikay sa katibaadan, kay puanan ta ang bakuna ngunyan na may pandemya. Kay puanan niya to nakuguson ang karahayang darakang siyensya. Tangaring matuldukan na ang maraot na darakaning pandemya. Ang satuya pong lokal na gobyerno, preparado ang pundo na pambakal bakuna para sa Minalabakenyo. Ini po si Mayor Chris Lizardo kan banwaan ng Minalabak, Camarines Sur. Nag-iingkaminar sa mga kaibanwako. Asin sa publiko na haliunta ang kahandalan sa pagpapatudok ng bakuna na pangontra sa COVID-19. Ako po, handa na manginutan sa pagpapatudok ng bakuna. Tangaring maipahiling niya to ang karahayang dara, bako lang sa sadiri, kundi pati naman sa lambang sarong. Diyos mabalos po, maglikay po kita gabus. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kompleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Ang sarap mag-drive kung ang car mo ay astig. Ang sarap mag-drive kung car mo ay laging ayos. Ang sarap mag-drive kung car mo ay maintenance Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Sa Sibros, ang sarap magpaayos. Okay ang service, yan ang tatak Sibros. Sa Sibros, sasakyan mo'y garantisado. Safe na safe ang biyahe kapag gawa ng Sibros. Dito sa Sibros, sasakyan mo ay laging ayos. Services offered: engine overhauling, under chassis repair, car tent, car alarm, car audio system installation, auto detailing. Visit Sibros along Diversion Road, Naga City.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bangon Banwan! Bangon Banwan! 16 minutos, makagang alas 10, padagos po kami nagantabay igdi sa Bangon Banwaan. Siyempre pa igdi lang po yan sa 97.5 OK FM. Gusto ko, okay ka. Oy, mga tugang may nag-text igdi. Good morning ma'am, bistado ko po iyan empleyado kang MNWD. Dati po yan nagpapabakal igdi sa Samuyang Barangay. Kala ko po nagpundo na yan, dagos palan ang transaksyon niya. Yan. Uya pa, pabati man po kami igdi ma'am sa Barangay Dayangdang. Permi po kaming nagaantabay sa Indo. Good morning ma'am, no arin po ang monthly draw nindo sa Rice Coffee. Salamat pong maray. Ang sabi ni Amigang Spencer, Happy Fiesta sa Indo dyan. Sa inyan, amiga. Dakulon piyestahan mo niyan. Ano? Happy Fiesta da ha? Sa Indo gabo, sa Indian. Anyway, uya pa. Ma'am, pabati man po kami igdi sa Tinago. Permi po kaming nagdadangog sa mga programa kan OK FM. Sana po manggana man kami ning radyo. Salamat po. Si May po ini. Oy, good morning May ha. Salamat sa padagos na pag-antabay igdi sa OK FM. Good morning palan sa Estabilo Lending Corporation. Good morning, good morning. Sa Sibros. Makusugon dyan ang radyo sa gabos na quick stop igdi sa Laogan, Syudad ning Naga. Siyempre pa sa Bodega Glassware. Yaon man dyan ang Cabral Bicolandia Supermart. Good morning sa mga parasaod, para grocery po dyan sa Cabral Bicolandia. And sa palibot kan Naga City Public Market. Good morning. And good morning po sa DMSQ Supermart. Si mga paratinda dyan, si mga parasaod dyan, and si mga para tri-mobile na yaon dyan sa gilid kantinampo. Good morning. Luway-luway lang, tama init ang panahon, baka mahaiblad kita. Uya pa, good morning ma'am, pabati man po kami igdi sa Karangkang. Nagdadangog po kami araal daw. Pakikumusta man po si Joanne na maganda. Salamat po. Oy, good morning sa Karangkang, Magaraw, Camarines Sur. Oy, sinagahapot palan kan monthly draw. Igdi po sa Rice Coffee 14 in 1 plus 1 sa maabot po yan na June. Kaya ano pa ang hinahalat nindo? Mag-entry na po kamo. Yaon na po igdi ang box kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1 igdi po sa Samuyang Istasyon, and makukuaman po yan dyan po sa DMSQ Supermart, dyan sa Cabral Bicolandia Supermart, and sa gabos na Quick Stop Convenience Store igdi po sa Laogan, Syudad ning Naga. Yaon po dyan ang drop box. Dapat syempre pa ang entry po nindo, dapat pangaranan nindo pangaran, address, contact number, and ilingawan ang sa Indo pong pirma. Kaipuhan po yaning pirma. Ang DTI representative na nagbubunot po, pag mayong pirma po, invalid po yan. Ano po ang ilalaag sa sobre? Ilaag po nindo sa sobre mga tugang, syempre pa 5 empty sachet ning Rice Coffee 14 in 1 plus 1, and Sarong Rice Brand. Ano po ang Rice Brand? Ang Rice Brand po mga tugang, igwa po kitang Rice Hot Tea, Rice Iced Tea, Rice Extreme Herbal Juice, and yaon po dyan ang Rice Kojic Soap. Saro lang po dyan, sa mga nabanggit ko, saro lang na sachet. Idagdag po ninduduman sa 5 sachet kang Rice Coffee,
And dyan po mga tugang, ilaag na po nindo sa sobre and ilaag na po nindo mga tugang sa, syempre, pulutan na nindo, ihulog na nindo sa mga drop box kang rice coffee 14 in 1 plus 1. Ang sabi igdi, Ma'am Olive, good morning po. Permi man po kaming nagdadangog sa imo igdi sa barangay Pinagdapugan, Pulangi. Thanks po, Rico de la Cruz. Good morning, Rico. Salamat sa padagos na pag-antabay nindo po igdi po sa Samuyang Istasyon. Uya pa, ang sabi igdi, ito po ma'am, sabi mo, kang sarong aldaw, ang sarong aldaw po, ang sabi mo ma'am, pwede pang makabali sa grand draw. Ito pong dati ng hinurulog kang monthly draw. Oy, pwedeng-pwede. Ang Samuyang management, ang management po kang Rice Coffee, super generous and mabuo talaga. Kaya pig-consider po ninda na si mga entry nindo dati, makakabali pa po yan sa monthly draw, nagigibuhon po sa maabot na Hunyo. Kaya ano pa? Dahil po lingawan ha? Pangaran, address, contact number, and ang sa indong mahiwagang pirma. Tayo po yan ang perming pigahanap kan DTI representative. Sa oras pong ini mga tugang, maparaffle mo na daw kita. O yan na mga tugang. Ang nanggana po, hali duman sa 903 4th Street, Progress Home Subdivision, San Vicente, Canaman, Camarines Sur. Nagkanta po siyang Delilah. Nanggana po si Ma'am Alicia Badong. Yan, hali po dyan sa Progress Home Subdivision, San Vicente, Canaman, Camarines Sur. Resibihon mo, Ma'am Alicia Badong, ang AM/FM Transistor Radio. Hali po yan sa Karahayan Buot, kan Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Kaya kamo mga tugang ha, madali na naman ang sa tuyang monthly draw sa maabot na June. Ano na ngunyan? May 3. Igwapa kamong pagkakataon na magbakal, mag-entry po, igdi po sa Samuyang Istasyon, and dyan po sa mga convenience store kang Quick Stop, sa Cabral Bicolandia Supermart, and dyan po sa may DMSQ Supermart. Igwa po dyan mga drop boxes na pwede nindong hulugan anuman na oras para po manggana kamo. Kung baga, nag-inom na kamo, danggana pa kamo ning darakulang appliances hatod po sa to kang Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Lahat mo na, may message igdi. Madali lang mga tugang ha. Ang sabi igdi, Ma'am Olive, gusto ko man magbali sa paraffle ng Rice Coffee. Kaya lang dito kami sa Albay. Pwede man po nindong ipadara igdi sa Samuyang Istasyon, diretso na po yan sa drop boxes pwede nindong kung may mapanagaman lang nakabisto nindo, pwede po nindong darahon igdi sa Samuyang Istasyon, igdi po sa 97.5 OK FM. Ang sabi igdi, good morning ma'am, nasaan po si Sir Dave, tadai po siya nagprograma. Si Sir Dave po, yaon po ngunyan sa hospital, nagdidirediskanso, medyo nagraot na naman si Pagmati. Pero asanta, malay mo, sa aga po mga tugang, makaluwas naman si Sir Dave Doliano. Good morning palan ki Malu ki Malu, ki Paps, ki Ganda, nagaantabay man ngunyan, dyan po sa Dayangdang. Lahat mo na. Madali lang ha. Good morning kay Malo. Si Malo iyo ang may sadiri kang human
Alpha Manpower Service. Yan, good morning, good morning. Diyan po sa Dons Street, Dayangdang, Naga City. Oy, good morning Ma'am Palanki, mama ko. Diyan sa Panganiban. Good morning, Ma. Kumusta si Sheena? Saka si Oreo, the Boyo, and si Ayame, And good morning man dyan duman sa San Fernando. Good morning kay Biboy, kay Bibay, kay Via, and kay Ate Margie. Kasuod maapalan mga tugang, nagpa-share kami dyan sa Banwaaning Pasakaw, Camarines Sur. Dyan pala na bawal na ito bagang magbarabangka. Igwa kaya dyan mga tourist spot dyan po sa Balyong Dagat. Igwa po dyan kuweba. Igwa dyan pwedeng kang maglibot sa Daroanak, pero garupig babawal yan kan local government kan Banwaaning Pasakaw, Camarines Sur. And stricto dyan ang mga naglalaog piga papara talaga and pigihiling piga hapot kung masarain. Kung dayo piga ihiling ang sa indang mga dokumento. Anyway mga tugang, sa oras pong ini, luway-luway na po akong mapaaram sa panglunes na presentasyon kan programang Bangon Banwaan. Sa lado teknikal, nakaibanta kasubago si Barangay Kapitan Ferds Losada and Gunyan, si Kapitan Jonathan Lopez and si Kuya Ernie Clidera. Ako po si Olive Pado Bragais, ang tabayanan masunod na programa ni Papa Bert sa Alkalde sa Kusina. Bangon Banwan! Ang bongkaras kan pinaka-presko asin nanginginutan ng mga bareta kanaldaw. Bangon Banwan! Maarangkada man ang mga reports hali sa OKFM News Patrol. Mata na kamo, asin sarabay kita sa Pagbangon Banwan!